Shvngbe kaq svng pàmvrá. Dìní gvray mòngkà cv̀nshìlv́m shvtø̀ taqkèní jø̀mcìrì kaq svng shá dvzv́r mvyǿnge. Esaya lèga 50 tut 10 ciq yv́ng, namaq dvhø̀ taq Yehowa svng vpǿ shvrē nø ø̀ng dvzv́rshú kà svng taq vsvng kagǿ v̄le ma. Gálòng màdáshaq dø vdòng gø tvrà di gǿ nø Yehowa bø̀ng taq laq vlǿmshì, ø̀ng gvray taq shaq laq kv́mshì. Ezekiel lèga 20 tut 49 ciq yv́ng, wekvt ø̀ngí, a, vkàngpè Yehowaí angmaq nø ngà kaq wepè í nø kà shvbúng shvnò we wa mví ma wae v̄lòe. Kà shvgøp lèga 27 tut 1 ciq yv́ng, nvpni pà bø̀n ra we nàí mèsháò rvt, nvpni dvpvt mèdvsháshì ni. Dìní gvray mòngkà tá lónì we shvngbe kaq svng gvrayí laq èmv́nnøng.